Abraham anɛn tëde. Aye thok akɔp, wek a piŋ ke lik ɛ. Akɔn Maduaŋdït, thon wanyïn, Majöŋdït thon wanyïn. Sheikh Musa Manut Agany. Ku Batel Star Master o, Ipam Stars. House. DS Production. Wek cuk ke lim, wek diäär, wek cuk ke lim, wek tɔ̈ cök ku jam, ke jɔl ke päl piny. Wak nïm mar wek mar kuaŋ, waleŋ en ke rem mok. Wek cuk ke lim, wek diäär, wek cuk ke lim, wek tɔ̈ cök ku jam, ke jɔl ke päl piny. Wak nïm mar wek mar kuaŋ, waleŋ en ke rem mok. Anaŋ kë thiëëc ëtɛ̈n Aguënydït cɔl Aguil. Yeŋö yïn thar bet bet, yeŋö yïn thar biny biny, këde ye röl nɔ̈k, oo, wala yeŋö? Wek mar kuaŋ malec, jal ke we yï thiöök, të cɔk ɣok ku jam, läŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït ŋɛŋ agaŋ thöny. Ya Elizabeth Aguil Mawun Akec, yïn cuk man thɔ̈u Nhialic kek liɛp wël, wën cï baai ë kɛc ke läk ke yïn loi yen. Aguil yïn cuk man, ke kë cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, bï baai aa col döt. Nyin a yïn cuk man, ke këdun ye looi cïn thar nïn piny, të liu monydu, ke yïn ë wɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen manhdu, Aguil bal dööt yam. Acïn naan cie puɔ̈u riääk, da cɔk en acieŋ wei. Aguil ke puɔ̈u riääk, acïn naan cie puɔ̈u riääk, da cɔk en acieŋ cäk nhial ke piny nhom. Aguil ke puɔ̈u riääk, wok acï rɔm adil. Këdiɛ̈n nyiɛc aba lueel, na lɛ̈ŋ kë ŋic ke lɛ̈k yɛn. Këdiɛ̈n nyiɛc aba lueel. Tök aca jur kën Aguil ë bal ŋö, ë bal ariŋ pan thɛɛr wën ya piŋ en tɛ̈ɛ̈c en ke manh yanyde. Aguil Mawun Akec, wɛ̈tdu acuk gam wok aguando. Aguil Mawun Akec. Ye nyany thar cïn nyöt nyany, ku ɣööth wïc wïc röl cï en gɛu. Wek mar kuaŋ malec, jal ka we yï thiöök, të cɔk ɣok ku jam, wok läŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït ŋɛŋ agaŋ thöny. Ya Elizabeth Aguil Mawun Akec, yïn cuk man thuɔɔu Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai ë kɛc ke läk ke yïn loi yen. Aguil yïn cuk man, mën cïn baai ë tuɔm nhom, ku baai aa cath döt. Nyin a yïn cuk man, këdun ye looi cïn thar nïn piny, të liu monydu, ke yïn ë wɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen manhdu, Aguil bal dööt yam. Aguil Mawun Akec, Aguil yïn cï kärak yök, Aguil yïn cï maŋuaŋ dɔm kɔ̈u. Aguil Mawun Akec, Aguil yïn cï kärak yök, Aguil yïn cï maŋuaŋ dɔm kɔ̈u. Ë tɔŋ cuk gam töŋ cien, raan abuk lec thar cïn thëër. Wä tɔŋ cuk gam töŋ cien, raan abuk lec thar cïn thëër. Wek mar kuaŋ malec, jal ka we yï thiöök, të cɔk ɣok ku jam, wok läŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït ŋɛŋ agaŋ thöny. Ya Elizabeth Aguil Mawun Akec, yïn cuk man thuɔɔu Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai ë kɛc ke läk ke yïn loi yen. Aguil yïn cuk man, mën cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ku baai aa cath ke döt. Nyin a yïn cuk man, këdun ye looi cïn thar nïn piny, të liu monydu, ke yïn ë wɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen manhdu, Aguil bal dööt yam. Lɛ̈t raandït ayïn Akɔl Agany, ke ya piŋ ku wiɛt yeth, piŋ cïn buk acït ŋuiir raan ë yeth jɔt. Lɛ̈t raan ŋuɛ̈n ayïn Akɔl Agany, ke ya piŋ ku wiɛt yeth, cïn buk acït ŋuiir raan ë yeth jɔt. Na läŋ kudun cï but thär, ku du bï wunda Malual buɔth ë nyaar, ba thär cï döŋ. Nyaar rɔl yïn cï nhom wut, ku jɔl thäm ku na lɔl Malual dak ke kɔc guic yïn cï maan nyaar rɔl. Yeku jɔl thäm ku na bar Warap ke kɔc guic yïn cï maan nyaar rɔl. Yeku jɔl thäm ku na bar Rumbek ke kɔc guic yïn cï maan nyaar rɔl. Yeku jɔl thäm ku na bar Wau Nar ke kɔc guic yïn cï maan nyaar rɔl. Aguil Akec yïn cä man ke kudun cïn mïth guel cï thuëëd jɔk, yïn bï dhɔŋ diŋ thïn cï mën ke lac math abäk, Aguil abäk. Wek mar kuaŋ malec, jal ke we yï thiöök, të cɔk kek wïc buk lueel, ku lɛ̈k tiŋdït cït ŋaŋ gaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguel Mawun Akec, yïn cuŋ man thuɔu Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai la kac ke la ke yïn loi yen. Aguel yïn cuŋ man. Kë cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ku ba ya cath ke dot. Yen ee yïn cuŋ man. Dun yö looi cïn thɛɛr nïn piny. Ë lïth muɔnydu. Ke yïn wɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen mandu. Aguel bal du tiëm. Nhialic aciëk pal la wac kɔ̈k piny. Wa buny ke ka tëm röt tik na cɔk ku puɔ̈c jam, pɛl wac kɔ̈k. Mudhɔl piŋ ŋoŋ, wa buc ke ka tëm röt tik na cɔk ku puɔ̈c jam, pɛl wac kɔ̈k thar kumum. Ku jɔl a nyuc Facebook yic naŋ jam kɔc, ke lɛ̈t kɔc, bï nyin cï thar bï liam. Tiŋdït cït weŋ cï ɣɔk nyaŋ lil. Thar kumum. Ku jɔl a nyuc Facebook yic naŋ jam kɔc, ke lɛ̈t kɔc, bï nyin cï thar bï liam. Cï tiŋdït cït nyin weŋ cï ɣɔk nyaŋ lil. Wek mär kɔ̈k malec, jɔl ka we yï thiöök, të jɔk ɣok puɔ̈c jam wok nɔŋ kë yok wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït nyin ë gaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguel Mawun Akec, yïn cä man thuɔu Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai kac ke la ke yïn loi yen. Aguel yïn cuŋ man. Mën cïn baai tuɔm nhom, ku baai a cath dot. Yen ee yïn cuŋ man. Këdun ye looi cïn thɔr nïn piny. Të lïth muɔnydu. Ke yïn wɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen mandu. Aguel bal du tiëm. Wek cuk ke lim, wek diäär, wek cuk ke lim, wɛ̈t tɔ̈ cɔk go kuc jam, ke jäl ke päl piny. Wakë nhïïm määr wek märkua, wɛlɛŋ en ke rem bɔ̈. Wek cuk ke lim, wek diäär, wek cuk ke lim, wɛ̈t tɔ̈ cɔk go kuc jam, ke jäl ke päl piny. Wakë nhïïm määr wek märkua, wɛlɛŋ en ke rem bɔ̈. Anaŋ kë thiëëc ëtɛ̈n Aguënydït cɔl Aguël, yeŋö yïn thar abet bet, yeŋö yïn thar abiny biny, ëtɛ̈ ye röl nɔ̈k, oo, wala yeŋö? Wek märkua malec, jɔl ke we yï thiöök, të cɔk go kuc jam, läŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït ŋɛŋ agaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguël Mawun Akec, yïn cuk man thɔ̈u Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai kac ke la ke yïn loi yen. Aguël yïn cuk man. Ka kë cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, bï baai a col dot. Nyin ee yïn cuk man. Këdun ye looi cïn thar nïn piny, të lïth muɔnydu, ke yïn wɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen mandu. Aguël bal du tiëm. Acïn naan cie pur yak, de cɔk en acieŋ wei. Aguël ke pur yak, acïn naan cie pur yak, de cɔk en acieŋ cäk nhial ke piny nhom. Aguël ke pur yak, wok acï rɔm adil. Këdiɛ̈n nyiɛc aba lueel, na lɛŋ kë ŋic ke lɛ̈k yɛn. Ku dhiën nyiɛc aba lueel. Tök aca jur kën Aguël ë bal ŋö, ë bal ariŋ pan thɛɛr wën ya piŋ en tɛɛc en ke manh yanyde. Aguël Mawun Akec, wɛ̈tdu acuk gam wok aguandu. Aguël Mawun Akec. Ye nyany thar cïn nyuöt nyany, ku ɣööth wïc röl cï en gɛu. Wek märkua malec, jɔl ka we yï thiöök, të cɔk go kuc jam, wok läŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït ŋɛŋ gaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguël Mawun Akec, yïn cuk man thuɔu Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai kac ke la ke yïn loi yen. Aguël yïn cuk man. Mën cïn baai tuɔm nhom, ku baai a cath dot. Nyin ee yïn cuk man. Këdun ye looi cïn thar nïn piny, të lïth muɔnydu, ke yïn awɛn bäk thïn bä nhom maar, ke yen mandu. Aguël bal du tiëm. Aguël Mawun Akec, Aguël yïn cï kärak yök, Aguël yïn cï maŋuaŋ dɔm kɔ̈u. Aguël Mawun Akec, Aguël yïn cï kärak yök, Aguël yïn cï maŋuaŋ dɔm kɔ̈u. Ë tɔŋ cuk gam töŋ cien, raan abuk lic thar cïn thëër. Wä tɔŋ cuk gam töŋ cien, raan abuk lic thar cïn thëër. Wek mär kuɔ malec, jɔl ka wïc yï thiuk, të cɔk ɣok kuɔ jam, ɣok läŋ kë yek wïc buk lueel. Buk lɛ̈k tiŋdït cït ŋɛk agaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguel Mawun Akec, yïn cuŋ maam thɔn Nhialic kek liɛp wël, mɛn cï baai akɛc ke la ke yïn looi yen. Aguel yïn cuŋ maan, mɛn cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ke baai acath ke döt. Yen ayïn cuŋ maan. Këdun ye looi cïn thär nin piny, të lim monydu, ke yïn wɛn bäk thïn bä nhom määr, ke yen mandu, Aguel baldu atiam. Lɛ̈t raandït ayïn Akɔl Agany, ke ya piŋ ku wiɛt yeth, piŋ cïn buk ka cït ŋuï raan ë yeth jɔt. Lɛ̈t raan ŋuɛ̈n ayïn Akɔl Agany, ke ya piŋ ku wiɛt yeth, piŋ cïn buk ka cït ŋuï raan ë yeth jɔt. Na läŋ kudun cï but thär, ku du bï wunda Malual buɔth ë nyar, ba thär cï döŋ. Nyar rɔl yïn cï nhom wut, ku jɔl thäm ku na lɔn Malual da ke kɔc kuec yïn cï maan nyar rɔl. Yeku jɔl thäm ku na bär Warap ke kɔc kuec yïn cï maan nyar rɔl. Yeku jɔl thäm ku na bär Rumbek ke kɔc kuec yïn cï maan nyar rɔl. Yeku jɔl thäm ku na bär Wau Nar ke kɔc kuec yïn cï maan nyar rɔl. Aguel Akec yïn cä man ke kudun cïn mïth Aguel cï thueet jɔk, yïn bï dhɔŋ diŋ thïn cï mën ke lac math abäk, abï la bäk. Wek mär kuɔ malec, jɔl ke we yï thiöök, të cɔk ɣok kuɔ jam waläŋ ke ye ku wïc buk lueel, ku lɛ̈k tiŋdït cït ŋaŋ gaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguel Mawun Akec, yïn cuŋ maan thɔn Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai la kɛc ke la ke yïn looi yen. Aguel yïn cuŋ maan, kë cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ku baai acath ke döt. Yen ayïn cuŋ maan. Dun ye looi cïn thär nin piny, të lim monydu, ke yïn wɛn bäk thïn bä nhom määr, ke yen mandu, Aguel baldu atiam. Nhialic ë ciëk pal la wac kɔ piny, wa buc ke ka tëmër ë tik na cɔk ku kuɔ jam, ë pɛl wac kɔ wok. Madhɔl piŋ ŋook, wa buc ke ka tëmër ë tik na cɔk ku kuɔ jam, ë pɛl wac kɔ wok. Thär akumum, ku jɔl a nyuc Facebook yic naŋ jam kɔc, ke lɛ̈t kɔc, bï nyin cï thär bïth liam. Tiŋdït cït weŋ cï ɣɔk nyaŋ lil. Thär akumum, ku jɔl a nyuc Facebook yic naŋ jam kɔc, ke lɛ̈t kɔc, bï nyin cï thär bïth liam. Cï tiŋdït cït nyin weŋ cï ɣɔk nyaŋ lil. Wek mär kuɔ malec, jɔl ka we yï thiöök, të jɔk ɣok kuɔ jam wok nɔŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cït nyin ë gaŋ thɔny. Ya Elizabeth Aguel Mawun Akec, yïn cä man thuɔɔu Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai kɛc ke la ke yïn looi yen. Aguel yïn cuŋ maan, mën cïn baai tuɔm nhom, ku baai acath döt. Yen ayïn cuŋ maan. Këdun ye looi cïn thär nin piny, të lim monydu, ke yïn wɛn bäk thïn bä nhom määr, ku yen mandu, Aguel baldu atiam.